Selamat pagi, selamat hari Sabat. Apa kabar semua? Saya berharap semua sehat. Walaupun kita semua dalam PKP, tapi kita bersyukur karena kita masih dapat beribadah, memuji Tuhan dan pelajari firman. Sabat, ini cerita misian kanak-kanak bertajuk Trip Besar ke Finland yang ditulis oleh Bilha Tuitoek yang berumur 17 tahun. Bilha Tuitoek berusia 10 tahun. Tinggal di sebuah asrama sekolah di Kenya ketika dia mendapat panggilan telepon. Saya mempunyai pengumuman besar, kata ibu. Saya akan berpindah ke Finland untuk belajar ke juru rawatan. Bilha sukar untuk percaya bahwa ibu akan meninggalkannya dengan bapak, kakaknya, dan 2 saudara lelaki di Afrika untuk pergi ke Eropa. Dia tidak tahu di mana letaknya Finland dalam peta. Saya akan pergi karena saya mahu kamu mempunyai kehidupan yang lebih baik, kata ibu. Saya akan menghantar uang untuk kamu secepat yang saya dapat. Bilha menangis. Lain kalilah baru pergi, dia memohon. Penantian itu teragak lama, 5 tahun berlalu. Sepanjang waktu itu, ibu sering menghubungi melalui WhatsApp. Dia bercakap mengenai pembelajaran ke juru rawatan dan bahasa Finland. Dia berkata dia sedang membaca Alkitab buat kali pertama dan yakin bahwa hari ke-7, hari Sabtu adalah hari Sabat, bukan hari pertama, Ahad. Bilha terkejut. Keluarga itu selama ini pergi ke gereja pada hari Ahad di kampung halaman mereka, Eldoret. Ibu menunjukkan ayat-ayat Alkitab tentang Sabat dan mereka melihat bahwa dia betul. Suatu hari, ibu memanggil untuk mengatakan bahwa dia telah menemui sebuah gereja di Tampere, berhampiran tempat dia belajar. Ia adalah gereja Seventh-day Adventist dan beribadah pada hari Sabtu sama seperti yang dia telah baca dalam Alkitab. Sebelum saya meninggalkan Kenya, saya berdoa, bawalah saya ke tempat di mana orang membaca firman dan di mana saya akan bertumbuh dalam iman, kata ibu. Mata saya terbuka di Finland. Ibu dibaptiskan. Dia dan para anggota gereja berdoa untuk Bilha dan seluruh keluarga agar dapat menerima visa untuk berpindah ke Finland. Akhirnya, kerajaan Finland bersetuju. Bilha begitu teruja. Dia menjerit di telepon apabila ibu mengumumkan berita itu. Dia telah melihat rakan sekelas yang kaya pergi untuk percutian keluarga di Dubai, manakala dia tidak pernah meninggalkan Kenya. Dia pikir hanya jutawan yang boleh mengembara, sedangkan ibu hanya seorang juru rawat dan bapak hanya seorang postman. Tetapi sekarang dia akan tinggal di Finland. Setelah kegembiraan tentang berpindah itu reda, Bilha mendapati bahwa hidup itu di Finland tidak sama seperti di Kenya. Pertama sekali, keluarga itu tiba pada Januari. Tanah ditutupi dengan salji putih yang sejuk. Dia tidak pernah melihat salji sebelum ini. Di Kenya, kanak-kanak dengan sopan memanggil guru mereka sebagai Mr. dan Mrs. Di Finland, kanak-kanak memanggil guru dengan nama pertama mereka. Apabila Bilha coba menelepon gurunya, Mrs., dia menjawab,
Tolong jangan panggil saya seperti itu. Ia membuatkan saya merasa sangat tua. Setahun selepas dia tiba di Finland, Bapak jatuh sakit dan koma di hospital. Bilha berdoa dengan kata-kata dalam Yeremia 32 ayat 27 yang berkata, "Sesungguhnya akulah Tuhan, Allah segala makhluk. Adakah sesuatu apapun yang mustahil untukku?" Dia berdoa, "Ya Tuhan, Engkaulah Tuhan yang mengatakan ini. Memulihkan kesehatan Bapak saya tidak terlalu sukar bagi Engkau." Bapak bangun daripada keadaan koma dan 6 bulan kemudian dia dikeluarkan daripada hospital. Dia memberikan hatinya kepada Yesus dan dibaptiskan. Bilha dan saudara perempuannya dan saudara-saudara lelakinya dibaptis pada hari Sabat yang sama. Berpindah ke Finland telah mengubah kehidupan Bilha. Dahulunya, dia hanya berdoa apabila dia meminta bantuan. Kini dia berdoa sepanjang masa untuk berterima kasih kepada Tuhan atas kebaikannya. Dia percaya bahwa Tuhan membawa keluarganya ke Finland untuk belajar tentangnya. Terima kasih. Saya harap cerita ini dapat memberikan kita satu kekuatan yang besar. Stay at home, happy Sabat.